Alhamdulillah, ada tema yang diangkat, membumikan akhlak Rasulullah di era modern. Kalimat membumikan akhlak berarti sebenarnya kita ingin akhlak Rasulullah ini adalah mulai dari patokan sampai seluruh tindak perbuatan kita itu akan berpatokan kepada Rasulullah. Tapi itu tidak mudah, dena magampang. Cuman akhlak ini sebenarnya adalah buah kalau dalam tarekat. Ya, ko to mabbicara tarekat, akhlak itu adalah buah. Makanya ada intinya. Engka intinna iyaro akhlak. Akhlak itu tidak lahir serta-merta. Makanya bisa biasa makkeda te pembentukan karakter. Tapi sebenarnya ada hakikatnya. Akhlak itu sama dengan listrik ini, balon. Iyaro balongnge engka cahayana. Iyaro cahayae adalah penjabaran untuk menerangi. Tapi balon tidak akan menyala kalau tidak ada strum. Dan strum itulah adalah inti akhlak sebenarnya. Makanya yang dicari anak-anak kita, iya isappae sitongenna makkokkoe, bukan akhlak dulu, tapi apa yang menyebabkan akhlak itu bisa tertanam. Iyaro jolo. Dan ternyata dalam tarekat itu tidak mudah, karena mulai dibentuk dari anak itu sebelum lahir. Makanya makkedai Nabitta, "Addibu auladakum qabla an wiladatikum." Pakkiada memangngi anakmu riolo temmu jajianna. Berarti pendidikan akhlak itu bukan pada langsung orangnya, tania. Jadi sebelumna, engka tu caramana gurutta Kali Sidenreng almarhum almaghfurlah. Makkeda indo'na Nabitta makkunrai makanja ladde ampena, matanre siri. Ambo'na Nabitta aroane akhlaknya sangat bagus dan menjadi tokoh di masyarakat itu. Siruntu'i dua tau kanja, maka pasti jajiang wija-wija makanja. Itu kuncinya. Engka falsafana tomatoatta riolo makkeda, namo maga loppona taneng-tanengnge kokkui onrong roppoe, de'to name makanja buana. Iya. Iya nengka kaniki tuwo ko onrong roppoe, macommo memang, tapi de'na makanja buana tu. Iya. Artinya apa? Kedua orang tua inilah yang membentuk karakter sebelum anak itu lahir. Biasa ka magguru ko tau panritae dua tellu berkaitan dengan akhlak. Ternyata de'na magampang. Nomoro siddi, kedua orang tua. Engka ko haddesae rampei, Pak, makkeda iyako engka tau pigau dosa loppo, tujuh turunannya itu tetap mendapatkan, engka mopa hawana iyatu. Bettuanganna iyako engka macarepa ko tu indu'na yase, de nulle mapacci sisengnge no tu. Iya, haddesa iyaro. Jaji iyako engka tau makkeda pangaloppoi ambo'na, tau kalasi indo'na, ana'na matu, tette engka ko tu sinrawe-rawe. Nasaba magai, makanan yang dia makan itu pasti engka pole okko tu tama. Kecuali anak itu dipisahkan. Iyanatu ampai ko mammaulu'i tauwe tello nabawa. Nappitangngi tau panritae makkeda iyatu telloe. Iyako engka tello iti, nerrangi manu, mabbabboi matu, de nancaji iti, de nancaji manu, tette'i mancaji iti. Tapi nacciori indo manu'e. Aga maknana? Iyako engka anana de namakanja ampena, okko tu keluargana, ambo'na masalah, indo'na masalah, silessurenna masalah, bawai lao okko sikola agamae anakmu mutaroi, taroi guru agama yang mendidik, nasaba de nabaruba tu ananae, tapi dia akan mengikuti akhlak yang dibentuk di sekolah itu. Iyanatu ampai penting pendidikan agamae makkokkoe. Kemudian, narampe si tau panritae, itampu iya nanae perlu diisi dengan cahaya. Sering saya ceramahkan, magi nasuroki Nabitta majjenne sebelum berhubungan suami istri. Magi nasuroi majjenne ko to melo magguru, nasuroi majjenne ko to me mangaji, nasuroi majjenne ko to me massikkiri. Meki lao mattuntu paddissengeng mangkalinga pengajian nasuroki majjenne. Meloki magguru nasuroki majjenne. Kenapa wudu ini penting? Karena ternyata wudu ini adalah chip. Iyaro paddissengengnge makkui ko bahasa ilmiahnya. Al wudu'u nurun, iyatu jenne'e cahaya. Al ilmu nurun, iyatu paddissengengnge cahaya. Az-zikru nurun, iyatu sikkiri'e cahaya. Al-Qur'an huwa nur, iyatu Korangnge cahaya. As-salatu nurun, iyatu sempajangnge cahaya. Kemudian Muhammad adalah nur, nurun Muhammad. Wal malaikatu nur, iyatu malaika'e cahaya. Allahu nurus samawati wal ardi masalu nur. Na iyatu Puang Allah Ta'ala cahaya. Artinya aga? Iyako degaga jenne'mu muagguru, de namelo tama cahayae okki laleng alemu. Maka dari situlah kita temukan dalam kitab Ta'lim Muta'allim disebutkan engka anak-anak macca wettunna massikola, ranking okko sikolangnge, bahkan bergembira gurunya melihat, tapi sisenna temma de nipake paddissengenna, hanya dia yang pakai. Kenapa? Karena ilmu yang masuk tidak ada wudu pada saat dia menerima ilmunya. Makanya engka tokko kitab Ta'lim Muta'allim, makkeda engka anak-anak de namacca, biasa-biasa, bahkan dianggap terbelakang. Tapi de napaja tuli majjenne ko melo i magguru. Setelah dia besar, justru dia yang dipakai ilmunya di masyarakat. Aga bettuangenna? Iyaro jenne'e, iyanaro pasisumpung yasengnge paddissengeng lokko watakkalewe. Iyana degaga jenne, pettang simata-mata. Tapi iya ko engka jenne, maka cahaya akan masuk. Sama dengan listrik. Dia tidak akan masuk ke cahaya, ke listrik yang satunya, ko degaga nola. Maka jalur ilmu masuk ke dalam tubuh adalah wudu. Iyana ampai tau panrita rioloe, maladde nappasengeng. Aja lalano to mappagguru narekko degaga jenne. Dan jangan belajar kalau tidak ada wudu. Nasaba magai? Iyamitu paddissengeng ipake matu paddissengeng engkai jenne'na. Makanya semua makkedaka onna melo i berhubungan tai suroi majjenne, nasaba nanti anaknya itu akan melahirkan cahaya. Iya. Ini yang penting untuk anak-anakku sekalian. Iyanatu ampai sitongenna, orang anggap biasa wudu ini, Pak, Bu. Saya dulu menganggap biasa itu wudu. Makanya iyaro jenne'e biasa-biasa. Nanti saya baca buku bahwa kita ini didampingi 187 malaikat. 187 malaikat dampingiki. Matae bawang, mata saja, itu dijaga oleh 11 malaikat. Seandainya dena 11 malaikat jagai matatta, maka mata ini akan buta karena akan selalu melihat maksiat. Tapi nur itu akan selalu terjaga. Makanya, iyatu tau majjenne'e, naonroang malaikat. Dari situlah kenapa orang yang berwudu itu selalu diselamatkan. Makkeda Nabitta, siapa yang berwudu kemudian berangkat ke pasar, maka dia tidak akan ditipu. Iya. Paddissengengnge tamekko watakkalewe, narekko engka jenne, pasti mabbarakka. Dan itu akan dipakai. Tapi iyana degaga jenne, itai matu. Hanya dirinya yang pakai. Ini penting dulu saya wasiatkan. Ini hal sepele, ko ianggap biasa mi. Makkedaki, iyaro jenne'e kan kegiatan ibadah sehari-hari, dianggap biasa. Bahkan, anak-anakku yang hadir di sini, saya ingin kasih tahu satu amalia. Ya, saya sering lakukan. Saya pernah dikasih tahu, cari hadisnya belum dapat sampai hari ini. Depa uruntui hadisnya. Tapi saya sering lakukan. Yang disebut dengan barakah wudu. Barakahna jenne. Iya ko to majjenne, baca doa sesudah wudu. Kemudian ada air itu yang turun di siku. Kiri kanan. Dena meta, dena. Ada juga di ujung hidung. Itu kadang geli, magele-gele, kadang kita lepas. Jangan dibuang. Ambil tiga titik air itu di ujung siku kiri kanan, kemudian ambil di ujung hidung. Kemudian bacakan surah Al-Kautsar dan baca salawat, kemudian minum. Apapun yang kau hajatkan, insya Allah terkabul. Itu kuncinya. Ya, ko engka tau nakenna penyakit asma, suruh minum itu. Tapi 10 kali kita berwudu. Untung narekko ilurre runtu akkadua, akkatellu. Kalau 10 kali kita berwudu. Kadang 10 kali kita berwudu, untung kalau dapat satu kali. Tapi akan pernah engka tu wae okko cappa'na ingae magele-gele, kadang mata. Biasa kita kasih begini, itu jangan dibuang. Ambil air itu, satukan, kemudian bacakan surah Al-Kautsar, baru baca salawat, kemudian berdoa. Apa yang kau hajatkan, kemudian minum itu. Orang yang tidak punya keturunan, kata guru kami, itu bisa punya keturunan dengan barakah wudu itu. Iya. Itu sering saya pakai ketika menemukan itu, tapi tidak selamanya. Makanya anak-anakku kalau berwudu, tarik pakaiannya agak ke atas. Kalau baju lengan pendek begini kan aman. Kalau sudah berwudu, ko puraki majjenne, angkat tangan berdoa. Ketika air itu turun di ujung hidung tidak mau jatuh, jangan dibuang, ambil itu. Niatkan untuk kecerdasan, itu bisa. Tapi tiga, siku, ujung siku dengan ujung hidung. Itu barakah wudu. Itu berkahnya itu saya diberitahu, saya cari hadisnya tidak temukan. Tapi guru kami berpesan, "Iya ko muruntu iyaro na ala laloi." Nah, ini makanya saya wasiatkan ke anak-anakku. Sebenarnya yang kita cari itu cuma cahaya. Nasaba iya ko makanja'ni cahaya, insya Allah ilmu itu akan masuk dengan sendirinya. Makanya anak-anak ini penting solawat, penting baca Quran. Saya dulu ketika kepala madrasah pernah mengikuti pelatihan yang bahwa ada IMENEF, ya, dari penelitian IMENEF, membaca Al-Quran 15 menit sebelum belajar, itu ternyata membuat anak itu cerdas. Ulama dulu itu ndak usah baca Quran, cukup baca suratul Fatihah. Ya. Cukup baca suratul Fatihah. Insya Allah, iya tu suratul Fatihah barakka. Apapun kita doakan, niatkan, insya Allah. Apalagi ada dua tempat. Ketika membaca, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Di situ minta. Yang kedua, "Ihdinas siratal mustaqim." Minta di situ. Jadi, ya ko ibaca iyaro, jangan dikasih kosong, jangan dikasih lewat suratul Fatihah tanpa ada doa. Aja dipalliwa bawang. Bacai, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Dan hanya kepadamu aku menyembah, dan hanya kepadamu aku memohon pertolongan. Angin launi, kemudian ihdinas siratal mustaqim. Minta di situ. Pura pinappa ibaca siratal ladzina an'amta, mappannessaki lalenna tau mualengnge pappedalle. Mana itu? Annabiyina wal ulama'i wal auliya. Para nabi, para ulama, para wali-wali Allah. Minta itu. Nasaba iya tu paddissengengnge na tannia to eganna ilolongeng. Tapi yang paling pokok adalah barakka'na. De mulle lolongeng manengngi paddissengengnge nappagguruangnge gurutta, tidak mungkin. Tapi jika ada kau dapatkan satu dan kau dapatkan barakahnya, insya Allah itu menjadi pelita. Iya. Itu ji wasiat saya, ndak banyak. Iya. Saya termasuk tidak pintar. Terus terang, Pak. De umacca. Kalau lihat rapor dari pesantren itu amburadul. Tapi doanya guru-guru kami, doanya orang tua. Makanya kalau mau berhasil, ini anak-anakku, ini tiga kuncinya. Kalau mau berhasil, walaupun saya belum berhasil. Kalau mau berhasil, pesan guru kami tiga. Pertama, takzim kepada gurumu. Siapa yang pernah membuat gurunya menangis karena jengkel dan dia tidak minta maaf, maka pasti sengsara hidupnya ketika dia keluar. Dan saya sudah catat itu, Pak, di pondok pesantren. Saya catat beberapa santri yang pernah melakukan kesalahan dan tidak minta maaf. Catatannya masih ada di rumah, saya simpan. Itu di buku saya tulis. Ini santri yang catatan itu ada namanya. Dan saya tulis tahun dan tanggalnya. Saya mau tahu apakah penjelasan ulama ini benar. Makkeda iya ko engka tau pura patetti wae matanna gurunna karena kemarahan gurunya karena dibuat jengkel dan dia tidak sempat minta maaf. Itai pakkalinoanna matu nakko selesai ko sikolae. De nulle mitai deceng. Dan hari ini saya sudah lihat. Dari 18 santri yang saya tulis namanya, sudah 17 yang terbukti de' madeceng. Upoda memang ni terus terang. Masih ada satu yang saya tunggu. Tapi saya selalu doakan mudah-mudahan terhindar. 18 santri saya membina di pondok itu hampir 10 tahun. Saya catat namanya. Karena itu pesan guru kami. Iya nengka anak-anak sikola pura patetti wae matanna gurunna. Nasaba macai gurunna, masessai gurunna nataro. Gurunya meneteskan air mata. Iya tu anak-anak e passabaranna, itai, de' nulle madecengngi. Agi-agi najama tettai tassala. Rumah tangganya tidak akan tenang kecuali dia akan minta maaf kepada gurunya. Itulah pentingnya sebenarnya perpisahan. Di saat perpisahan ada malam ramah tamah, mestinya anak-anak itu sujud takzim kepada gurunya, meminta maaf atas kesalahannya mulai dari sejak masuk di sekolah itu sampai dia melangkahkan kaki keluar. Yang banyak orang menganggap ini hal biasa, tapi di pondok pesantren itu bagaikan hal yang wajib. Karena kenapa? Nasaba yakkitaurengngi anak-anak e matu masolangi narekko massui pole sikolae ketika dia tidak mengambil takzim ke gurunya. Itu kuncinya, Pak, Bu. Dan saya masih punya catatannya itu. Ini penting kusampaikan ya anak-anakku. Namo de' mumacca, ko makanja'mui adabmu, makanja'mui akhlakmu, engkau mentakzimi gurumu, insya Allah nalekko barakka Puang Allah Ta'ala. Iya paddissengengnge imonripi, nanti akan dimasukkan dengan sendirinya, dicas dengan sendirinya. Itu penting. Makanya iya tiasengnge barakka, nak, tania paddissengeng. Iya ko derajat, paddissengeng. Makana mega tau millau barakka, aga nillau? Millaui barakka, nomoro siddi memang poto-poto. Tania barakka iya tu. Yang kedua, kadang mengatakan barakah, tapi yang dia minta adalah ilmu, bukan. Iya ko barakka, derajat, sisala. Iya ko meko yakka derajatmu paddissengeng. Makanya yarfa'illahu alladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajah. Iya ko meko yakka derajatmu paddissengeng. Tapi iya ko meko lolongeng barakka, takzim, bukan ilmu. Sisala tu. Makanya orang yang tinggi ilmunya belum tentu itu barakah. Tapi orang yang berkah ilmunya, pasti itu diberikan kemudahan dalam hidupnya. Nasaba magai, barakka memang tomi sappa. Iya ko paddissengeng mega mo, banyak dan bisa masuk dengan sendirinya. Ilmu itu akan ikut.